samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. We praise you, glorify your powerful name for this another wonderful day. Yes, for all our transgressions and trespasses. Father, I advertisers, donors, the people behind of this ministry, protect them, please them, heal them, Almighty Father. I pray for our Roman Catholic Church authorities, our government, bless San Miguel Cable Network, Radio Hagna, Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable, TV Valencia, and all our Bantay Radio Kalikasan stations in different towns. Bless all our towers, frequencies, hookups, local and satellite. Bless our staff, management with Boss John Daniel and the Board of Directors with Boss Ligaya and their businesses with the GD Kaligan Foundation Incorporated. Bless our dreams, plans, activities. Bless our advocacies as well as our businesses. Bless my loved ones, Alma and Thea. Protect them, heal them. Bless them, Father. And the people who are closest in my heart, who work with me at the back of the camera, padalangin ni Amahan. Tanan Amahan, nga nag-ablis lang TV set, radio set, nagsunod sa internet, nagsunod sa kanaliyang pamantalaan. Let them feel your healing presence sunod sa ilang kasing-kasing o galamhan. Father, in Jesus Christ, name of Nazareth, I claim and declare for the dissolutions of all our curses, bondages, sicknesses, troubles, hatred, sadness, fears, worries, those who lies, this evil, those who have psychological problems, including our sins. Father, please solve. Touch is one of us, one by one. Labi na sakit ba, liyo kasing-kasing sa atay, sa baga, sa kidney, reproductive organ, tissues, muscle cells, sa bukog, sa pay, sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, head to foot. Father, please restore them in Jesus' name. Vini, Sanctis Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, comfort us. Shower your wisdom to each one of us. Santa Maria San Jose, pray for us. San Miguel sa Gabriel sa Rafael, Celte Braquillo de Oriel, protect us. Jose Maria Escriba, Tamas de Aquinas Agustin, sa Santa Ana, San Vicente Fresan Druki, Ado de Padua, San John of the Cross, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Chofilo Camut, Follow Saint Patrick, Pedro Pula Anthony, all saints, bravos, blessed, our loved ones in heaven, please pray for us, be with us. After his appointment as Bishop in Borki, he came to know of a man who lived in extreme poverty, unable to support his 3 daughters, who could not find husbands because of their poverty.
He was determined to give them over to prostitution. Then Nicholas, under the cover of darkness, took a bag of gold and threw it at the open window of their house. Here was a dowry for the eldest girl, who was soon duly married. At intervals, Nicholas did the same for the second and the third daughter, who was on the watch, recognized his benefactor, and overwhelmed him with gratitude. The holy bishop died in 350, but his kindness and generosity became known worldwide in 19. Some Dutch Protestants contracted his name into Santa Claus and made him the jolly and popular bringer of Christmas gifts. Kiniday si Santa Claus, obispo ni, he became a champion of generosity. We are remembering him right now to remind each one of us to become generous. According to Mike Murdoch, a Git writer, the only antidote, tambal. Not necessarily tila. But what is important is na akay gihatag. Do you notice if you are greedy, there is what we call pain inside of your heart, each one of you, because of many fears nga miabot sa imong alimpatakan nga kumuhatag ka, magansi ka, malugi ka, magkalisod-lisod ka. Na kay doubts nga mahugtan ka. Mao nang para nimo sakit ang paghatag. Pero you know what? It is a lie. It is a fallacy. False belief. Because according sa 1 Kings chapter 17, sa diha nga si prophet Isaiah or Elias, you know what? Gitagaan og pagkaon, pan, uwil ang babae nga byuda, wala mahugti sa iyang uwil ug pan tungod sa iyang desisyon nga mohatag siya sa usa ka alagad or sa usa ka propeta. In her mind, before she gave it to the prophet, she had fears nga kung iyang ihatag ni Prophet Elias or Elijah, mahugtan siya. But Prophet Elijah said, just do it. Iyang ipakaon si Elias, natingalang babae, kay ang iyang sudlanan sa harina akong prinsipyo, pag ihatag nimo ang uban na kabenepisyo, it is not a loss, dili na bankruptcy, dili na pagkalugi. Ang pagkalugi, kung imo nang gigasto for your own sake, nyaway uban na kabenepisyo ni ini, that is a loss, pagkalugi. Mo nang today, since we're talking about Santa Claus is very popular to all of us tungod sa iyang nature sa pagkamagyatagon. Karong adlaw gipinumduman ta sa pagpanghatag kang bisan kinsa.
sa mga kabus, sa mga nanginanglan, para sa programa sa Ginoo, ministries Ginoo, simbahas Ginoo, whatever. Imo bang silingan sul sa pamilya. Mo nang I agree, pag Disyembre gani, mo ni ang buwan nga tigtambal sa kahakog sa daghang tao. Ngano, daghang mga tihik, hakugan, pag Disyembre manghatag, ijawat, natambalan, kaya wa may lang tambal ng kahakog. And you know what? If you want happiness, share and give. Ngano, it is a law of mirroring. Nga kumutanaw ka sa samin, ang imong dagway, mo imong makita sa lamin. That is law of mirroring. Meaning, kung manghatag ka, ang uban ngay mong gatagan na lipay, ang ilang kalipay, mubanda na nimo. Mauna, kung magyatagon ka, malipayon ka, kay kinsa mang tao, nga tagaan di malipay. And believe me, there will be more people to pray for you because they are touched by your goodness, kindness, and generosity. I encourage each one of you to practice this. Damor nga daghan kang natandog, nga kasing-kasing tungod sa imong kabuutan, you are making a big world of your life. But once you are greedy, you are creating a small world in your individual life. Pag magyatagon ka, daghang kagigala, pero hakugan ta, way ganahan makigala ka nato. Sa Nicolas o Santa Claus, ihampo mi to become like you, very generous. Ihampo mi, among bansayon, sulod sa among kasing-kasing, ang pagkamangyatagon. Pray for our healing, enlightenment, conversion. Pray for more surprises, for more providence from our Almighty Creator, beginning at this very moment. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Power line for today: failure will never overtake me if my determination to succeed is strong enough, according to Og Mandino. Walay kapakiyasan nga maguna kanako kung ang akong determination sa paglampos mas ligon, strong enough, according to the author. This is true. Our determination prevails sa matag panahon nga doon na kay masugatan nga mga crisis, tragedies, mga pagsulay along your journey in life. Be sure that you have a strong focus, strong words, strong determination in order you can overcome all the stumbling blocks in your journey in life. Maura gini ang akong nakita. Ngang daganan sa yawa, pag mo quit, mo surrender ka. Ug ang kapakyasan, mahitabo lamang, kung di na ka muutro, di na ka mubangon pa, di na ka musulay pa. Try and try until you can do it. Kung tanaw nimo, nga di nimo ni kaya, practice doing it until mabansay ka. Kay kini magong atong lawig sa kalibutan, it's all about practice. Mabansay ka sa mga adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa una, compare today, labihan akong struggles once magwali ko. Labihan akong fears unsa akong itudlo ninyo. But you know what? Presently, there is a big difference. O bas gracias Ginoo. Para nako daw, normal na lang nga makigatubang ko ninyo, proclaiming the gospel, speaking in front of you. Not only here in limited areas, but even in satellite. I am preaching to many provinces, to many people. Mo nang ako nagtuo ngang matagbutang mabansay kung magsigi kag practice
Ayog undang. Madahon ka, masayop ka, mapalpak ka, masakitan ka, babagan ka, whatever, ayaw undang. Mao ni ang point sa atong power line. Ang kapakyasan, mag-una nimo kung ang imong determination to succeed is very shallow, little. In reverse to that, have a strong determination in order your failure cannot overtake you. Your failure cannot drag you down, cannot put you down. People of the living God, thank you for joining us. Our past givers, katong nangundang sa nanglabayng mga katuigan, kapanahonan, thank you for joining us again. And I am happy to inform all of you, usa niini, si Pare Arsenio o Ma'am Bisi Galido, usa ka magtutudlo sa elementarya sa Garcia. Did you join us again? Thank you. Present givers like Juarez family of Luok, Julie Tigbas, Iljon Raniwa o John Ginili Ranan, pamilyang Tailimon, with their children in Cagayan de Oro. Sa Cagayan sa naglihok sila nako tungod sa akong wali dito through Mindanao Daily News newspaper. Ya kinis Victoria na ticketing outlet dia dool sa Rick Mill or Asibis Body Fitness Gym or Bamundi Parlor. Naslay gift shop dia. Edmundo Edita Bilicario, thank you for working with me. Nasa ni sa negosyong Gibilis Altia Butain. And thank you also for your shared blessings. Johnny and Miley Akdal sa 4M Trading Insurance sa atong LTO, Lands Transportation Office here in Hagda. Daboy Benson Manuel Tercia, Narsing Lido. Silingan sa atong birthday celebrant, way lain, Sonia Asibis, ang pinakamahal, pinakapinanggang asawang Parikrisyo. Thank you so much. Sila mo ay nagpailawam sa atong pagpangandam sa atong mga outreaches and feeding. Pero nakita man sa nako the works of God in their family. Captain Wilfredo Ogalibin Cruz of Larapan, akong kumpare, thank you for the shared blessings. Juana Eric Abuiba sa Duero, simple nga babae pero terrible ang kasing-kasing. Mura ning adilimit. Those who help our outreach and feeding and on this ministry, Grupo nga Delimit, thank you so much. Our outreach and feeding will be done this coming December 16 sa Bunga Ilaya Elementary School, ang eskwelahan ni Alma. Boss John Daniel invites is one of you to be part of this pamaskong handog sa mga kabataan o sa mga pamilya sa Bunga Ilaya. Salamat sa mga nag-commit nga mutabang. O continue praying for Papang Porsuilo. Uyo anamo ni in Bukidnon, he may rest in peace. And thank you Brad Clemente o Lucrecio, ni voluntaryo ni itong project sa Malbog yesterday. Thank you so much sa ilang mga asawa, Poping o Sonia. Lipay kita tungod kay ang atong project, Ibrahim Anden, na development, na hinay. Tungod din sa ni ini. Yan po ninyo, along the road of our journey, mahuman na rin atong pundar nga proyekto. Then, thank you also for your prayers. Pag-upan ko sa Thunder Radio Cagayan de Oro 97.9 FM nga ilang gi-on-air ang atong programa, delayed broadcast. Ang atong wali dire in courtesy of Engineer Kit Cadurna, giandam, gilabog sa Cagayan de Oro matag Domingo ang atong oras dito. Mo nang I am happy nga dunay mga tao nga naning kamot
aron ang walis ebanghelyo from Hagna will be disseminated ngadto sab sa laing mga probinsya. Not only on Satellite TV, CCTN, but also on radio stations. Kaya na may mga taong way cable, isla kita sa kuha. Pero pag radio, even the most ordinary individual na i-radio, makadungog sa kung wali. We have already in Basay Negros. Then we have also in Agusan del Norte, Agusan del Sur. We have Cagayan de Oro. We have also hook up in Ubay. And hopefully, some more in the long run. Ala tong tabliya pero mamalit yapon mo. Salamat. Natay herbal coffee ni Madam Floor. Natay Pans Carolina cookies sa Rose Kuling cookies ni Sonia. If you want their cookies, order mo sa Altia. Coming soon itlog maalat to be displayed. We have also saging, banana from our Altia farm. Practicing pa man ang atong mga workers mao nang kibali, makita nato na usahay saktong hinog sa saging or usahay advance na pag-harvest. Mao na tungod kay mga nag-practice pagtaman para ma-perfect ang trabaho nato sa atong pagpanguma. And also we have groceries na binahan, ya kanya kong libro available dito sa Altia Religious Section. We have also our litson manok. Salamat sa inyong pagpatunais. Muluto tag ulos baboy. Kami lamang ang pwedeng luto ulos baboy. Pabo, pato. Bisayang manok. Kamu mismo mo ay mag-andam, liempo. Nya kami luto. Wa mi mamaligya na. Agamong gibaligya kanarag yung litson manok pagkakaron. Mapay among gi-focus for more or less mudaga na taog 5 months sa atong operation. Nakita nako nga doon na tay mga faithful, loyal nga mga suki. I am encouraging all of you to join or to be with us nining mga musunod GD Calagan Foundation benefactors, Altia patronizers sa atong negosyo, or in sila karon closest ministry partners including our pillars, mga ligi nato like Joey Galintis and many more nga mga ligi nato. Naiduding, thank you for working. If you want to help me, Garcia, approach Naiduding. In public market, approach Bibilik Sunis, Pundol Manangnina. Unya, nganong ako ning gidasig ninyo, GDKFI benefactors, Altia patronizers, ALC ministry partners, kay kining tulo pwede mo anhi asa mo'y gusto. Mahimo mong benefactors tong artisan feeding, or else gusto ba mo nga mutabang nining ubos kalagad pinaagis atong negosyo, or mutabang mo nining atong broadcast ministry, nining ministerios ubos niyong alagad. It's up to you. And included in our regular givers, thank you to Amisula o Oklarit sa Binleo, silang rice mill, Tulia Galindis, Isabilo Isida Ulaer, Jennifer Galido, then Tan family of Garcia, Emmanuel Alma School, mga anak ni Tecros Day School, Tony Flor Codilia, in courtesy of Inang Irene. Somebody informed me this morning, nagpatingog daw nato si Ansang sa painitan of our public market. Thank you for tuning in.
Bilyong Motor Parts, thank you. Nasa construction materials also, siya nag-atiman sa atong proyekto. Nya, silingan nila, ilang nailo, siyam po ninyo, coming soon, unlimited rice, chicken barbecue, ilang second floor, ilang himuon nga arena para sa ilang unlimited chicken barbecue. Mao sa ning pamilya sa Asibis Body Fitness Gym, nga librita mo gym, nya, nasa beauty products. O gusto mo, adto mo sa second floor. Dito ang Dr. Alvin's Beauty Products nga pagpanindot sa iyong dagway. Ako ang ilang model na. Until time. Salamat kayo. O thank you also Romjic Rygoods for tuning in. Ang atong Lechon Manok tapan ni Saliakay Vulcanizing Shop. Salamat kayo ninyo. Pariala mas duray balaba pagpalain kayo. People of Malbog, mahal ko yung lahat. Taga Malbog. Mabutang adlaw. Balhin na may residensya, mamalbog na may yapil yung ampo where San Pedro Calungsod is erected ang iyang diocesan shrine. Ang pinalangga nga patron sa atong pinalangga usab Monsignor Orencio Hubak. Yapil yung ampo itong makaparian Monsignor Ignacio Reyes itong higala, Father Budes o Father Teriso, and all visiting priest here in our town, Hagna. Sa tanang nagpatingog sa Karnihan Isdaan, salamat. Gulen Section, salamat. Bibiliksionis, thank you so much. Uban sa mga Quezon diya. Sa atong mga eskinita, diin, nagtingog ang atong programa. Sa nagmonitor nato, nagampo, nagplano nga mutabang, salamat kaayo ninyo. May the blessings of the Almighty Father be upon to all of you. Speaking of our gospel, this is all about sa karnero nga nawala o sa kabuok. Sa usa ka gatos ka karnero na usa mo tipas o nagiingon sa sakal bulig lubi nagoy sino kanang sino diferensya kumbaga na ay problema nga bunga sa usa ka bulig nga lubi. Nakita sa dako even in our families nagay usa kung majority successful ay usa igo ra gikahimtang. Kung majority buotan ay usa badlungon. Kung halos tanan kugihan ay usa tapulan. Na magbabadlong. You know what? I consider this as a cross. Cross. Pasalanon sa kinabuhi. Nanginanglan og more care, attention, love, concern kay kini mga tao nga nagpabadlong kung bulig paslubis sino kung aris pamilya why diskarte kining tawhana naginanglan ni og double attention because sinner cries for help, sinner needs double attention. Mao ni ang naturalisa sa usa ka tawo kalaghimog di maayo sa kinabuhi. Nanginanglag atensyon, nanginanglan og panabang, nanginanglan og pag-amuma. Jesus said in Luke chapter 5, ang masakiton ra maoy nanginanglan og dubling pagatiman sa doktor. Ang way sakit no need nga timanos doktor. Pero bisag watay sakit, it is advised also by our Department of Health nga magpa-check up ta every now and then bisan pagmaayo tag panglawas. Pero my point is kining mga masakiton mao ni ang nanginanglan og intensive care, mao nang ICU, intensive care unit, masilan
nga kahimtang sa masakiton, i-ICU na, at imano na, i-assist na, istadihan ang iyang sakit. Why I'm talking about this people of the living God? Tungod kay mao ni ang gusto nga ipahimo ni Kristo sa matag usa kanato, if ever makakita tag mga tao nga nagpakasa mitipas og laing dalans kinabuhi, mga kuros nato, Mark 8:34, carry your cross, forget yourself, follow me. So sa pamilya naagoy kuros. Sa katilingban nga itong gipuy-an ang mga tao, nga palasunon, nga badlungon, ang gusto ni Kristo, pangitao ni. Amumahon, alagaan, tabangan, nga may balik sa iyang original nga status sa iyang pagkatao. Kaya according sa filosofiya, originally ang tao, buutan man. Because of the influence of his surroundings, by the people around him or around her, mao nang nausob ang iyang batasan, iyang karakter, iyang gawi, na influence, mao nang nahimo siyang dautan. Pero originally, ang tao, when God created is one of us, pulos kita buutan. Walay nahimugso, na nagda, o hinagiban, nagdag armas ba, nagdag espada, unsa. Walay nahimugso nga maldito lang daan, buutan na, maamong muka. Pero makita nato pagtubo na wild, mura naghayop, kaya na-influence na sa katilingban. Therefore, God wants each one of us to be aware of this reality nga ang usa ka makasasala di ay originally buutan. Ang point nako, do not focus on the weaknesses of this sinner. Focus on the originality. Focus on the genuinity. Focus on what he called, what he was originally. Unsa siya sa nang labay nga panahon, buutan na, matarong na. That's the reason why mastonista, masurprise ta. Karon tawhana nahimo naman ning kriminal, kintawhana badlungo naman. Kintawhana daghan na mag-record di maayo. Masyakta, di ta makatuo. Ano, tungod kay originally buutan man ning mga tao. And that's what I mean. Focus on the goodness of this person when God created this person, not on the weaknesses of this person. But you know what? The truth in our society today, we focus on the weaknesses, limitations, shortcomings. We focus on the violations of the people around us, not to the dignity as a human being, not as a child of the living God, not as a divine creation of God. Kay kita balaan ba ita Templos Ginoo, 1 Corinthians 3:16. But you know what? In our society today, this is forgotten. Ang kasagaran ito nakita ang apan, sala, sipyat. That's the reason why I agree with this principle that each one of us doon ay weakness. And one of our weaknesses is what? Fault finders ta. Sige tagpangitag sayop sa uban. Yang tinuod ra ba? Kayang tao sige pangitag sayop sa uban, labaw puning masalaypon. Ang taong sige panaway sa uban, labaw puning salawayong dako. Kining tao nga sige pangitag bikil, biklonon puning kinabuhi. Kining mga taong wa kakitag maayos uban, kanang iyang kinabuhi pag i-check ninyo, wa po'y makita tong maayo. Kay matod niya sigos makauna, maunang labihan sa mangitag apan sa uban, pero sa tinuod lang replika ba na niya. Pag sigag pangitag apas uban, nagpaila na nga daghan kag apan. Nakita ni mus uban. That is the law of self projection actually. Ang imong kaugalingon nakita ni mus uban. Because you hate yourself for whatever weaknesses, for whatever loopholes that you have, for whatever shortcomings that you possess. Nakita ni mus uban. Munang banatan ni mo uban, that is a self-projection. Munang damor kang manaot, imong gidaot, imong kaugalingon.
You are not what you could excuse for whatever nga attack nga imong gibuhat toward anyone. Pag atakihon nimo sila, mubanda nimo na. That is the law of bouncing. Bola bitaw ilabog, mubanda man. Imo atakihon na, imong dauto na, pariglahan nimo na, kantawa na, tanaw nimo na duot, pero wa ka gabantay ang unsa imong gibato niya, mubandas imuha. This is golden rule, Matthew chapter 7. Do not do unto others what you want, others do not do unto you. Do unto others what you want, others do unto you. Himo ang gusto nimong himuos uban, nga gusto lang himuon nimo. Ayaw himua sa uban ang di nimo gustong himuon nila toward you. Why I'm talking about this? Because I want you to come to the point, to the conclusion, to this thinking. Nga makasasala di ay originally buutan na. Because of this reality, add to focus sa iyang kabuutan, iyang originality, iyang genuity. Genuine ning tawana, original ning tawana, buutan. Sadyang giumulas tagwang ka singinahan, Psalm 139 verse 13, buutan na. Ako buutan ko originally, ikaw buutan ka sukad pa sa una. Bisa pag kriminal ka karon nakakagsala, buutan ka sa una. Kabalo mo, ang Diyos wala nagtanaw sa imong apan ron. I am addressing this to all violators of the law, to all sinners, to those who make transgressions, trespasses every now and then. God is not interested in your sins, and even God does not count your sins. Ang Ginoo wala mag-ihap sa imong sala. Wa sa siya mag-focus sa imong apan. Wa sad siya apektuhin sa imong sala. If you hear a certain preaching pag nakasa ka ang Diyos nagpalayo nimo ang iyang gugma mikunhod, that is a lie. It is not true based on theology. Because even your sins cannot and never nga makadecrease sa gugmas Ginoo toward you. Because of His love toward each one of us being His children on this earth, mao na rason that the perspective of God toward us, His looks towards us, His views toward us is very different from human beings. And this is clearly emphasized by Prophet Isaiah 55 verse 8. Ang utok sa tao o utok sa Diyos, dako kaayog gintang. There is a big and opposite nga level. Kaya ang tao, you know what? Sigig tanaw apan sa tao. Fault finders ang tao. Pero ang Ginoo, strength finders. Ang gitanaw sa Ginoo ang imong strength. Tao, tanaw niya ang tao, yang faults. Ang Diyos, sa pagtanaw niya sa tao, strengths. Strength finder ang Ginoo. Ikaw, fault finders. You know what? God wants each one of us to see our brothers and sisters the way He sees, the way He looks these people around us. God wants us to have His mind, to have His eyes, to imitate Him the way He looks each one of us. Kaya ang Diyos, pag mutanaw sa tao, ayang tanawon, di man ang imong apan, di man ang imong kasalanan, di man imong pagkulang, di man ang imong mga weaknesses o shortcomings, ang iyang gitanaw, ang imong mga strengths, that someday somehow, you will repent, you will transform, you can overcome, you can escape from that kind of slavery, from the bondage. Bondage means pagkabilanggo sa daghang kasalanan nga itong nahimo every now and then, because it's one of us is a slave of sins, is a slave of Satan. Because of many bondages. That's the reason why it's very hard for us to move on in our destination to fulfill our divine destiny. Kaya napriso tas daghan tong mga kasalanan, na bilanggo tas daghan tong apans kinabuhi. People of the living God, ang Diyos nagtanaw nimo, dili ginang imong apan. Di na mo yang interest, di na mo yang focus. Ang iyang focus imong kusog, ang imong kaayo, ang imong kabuutan, ang grasya nga iyang gibistod
diha nimo when you were baptized, when you were infants. God believes on you that someday somehow you can stand up, you can move on, you can move forward, you can escape from that bondages, you can escape from that slavery. O ni gusto sa Ginoo. Namasin siya, naglaom siya because of that, because it will not happen overnight. 2 Peter 3:9, ang Diyos taas kag pailob sa matag tao, kay namasin siya, kakinintawhan na. Along the road, makahinuklog, makaamgo, o mag-usab sa pananaw siyang kaugalingon, o yang usbo na yung pananaw sa Ginoo, ang Ginoo di ay, nagmahal kaniya, bisan ingana na siya. Bisan ingana ka. Kabalo mo how to train a certain tiger o lion? Dili bunalan. According to many experts, trainers sa mga tigre o leon, di na bitkon, musamot na siya og kamangtas. Kaya unsaon ng leon o tigre, imo ng pirmi tuwaan, pakitaag kabuutan, pakitaag kaayo, maamo na nimo kanang maong hayop. Bisag iro, sige ni mo bunay iro, mo sibat na, ug di na nimo hukta na, di na mo duol nimo. Tuwa ipirmi, pakita sa imong kaayo, ang iro mo duol na, bisag kung sa kamangtas na, di na mo paak nimo. Ngano, na-convince ang iro sa imong kabuutan. Ang tigrig leon, na-convince kabuutan siyang trinor sa tao nga naghandol sa iyaha. Ug mao ni ang prinsipyo sa Ginoo, nganong sige siyang pakitag kabuutan og kaayos mga taong nawala, naghimog sala, naghimog kadautan, kay ang Ginoo dako kaayog pagtuo pamasin nga maabot ang adlaw, maabot ang panahon nga kayong tawhana makaamgo, nga kayong tawhana maginulsol, kayong tawhana makakita gabisan siyang sala, ang Ginoo gapadayon sa pagpangga, nagpadayon sa pagamuma, nagpadayon sa pagpasaylo, nagpadayon sa paghatag niya kay gayunan. Because everyone deserves not only a second chance. For God, everyone deserves for many chances. For many opportunities. For many privileges. For many doors. Na pwedeng sudlan sa tao aron mausob niya ang dagan sa iyang pagkatao. Other people of the living God, I am talking about this because this is in line to our gospel. Nga ang Ginoo nagbalyog kinabuhi usa ka buok, mawagtang pangitaon, amumahon, pabalikon sa panon, tagag chance. But what is happening in our society today? Can we see another chance given to a certain not proven violator, not proven criminal, not yet litigized or what we call litigated nga accused? Where is justice in our society today? Where is the love of God? Hay ng gugmas Ginoo. Every day we can hear different killings, assassinations. Where is the love of God? Why human beings are impatient to wait that these violators will be rehabilitated, will be reformed, will be transformed? As what God does to each one of us, mapailubon sa kayo nato. Bisan sa atong mga pagkulang, bisan sa atong makasalanan, bisan sa atong apan, dili ang Diyos malipay nga mamatay ta, nyawa ta kabag-o. Ezekiel 18:23. This is very biblical nga pamahayag sa Dios. Dili malipay ang Ginoo sa kamatayon sa usa ka tawo nga makasasala. Iyon diri. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala. Palabihon ko pa hinuon nga maginulsol siya sa iyang mga sala aron mabuhi siya
nag-ingon ang Ginoong Dios, Ezekiel 18 verse 23. Di ko malipay pag mamatay ang taong makasasala. Palabihon kong magbag-o na. Palabihon kong mag-usub na. That's the version of God. But human beings are impatient. Why? Injustices are happening. Injustices are rampant in our society today. Ngano, ang taong mitipas og dalan kay nagdrugs ba, naghimo og dautan, naghimo og kasalanan, at yun man dayon, di man tagaag kay giyunan nga mag-usob. Di man tagaag kay giyunan nga magbag-o siyang kinabuhi. Samas gibuhat sa Ginoo toward each one of us. Nga labihan kataas ang iyang pailob sa matag usa kanato nga naghimo og kasalanan. Mao ni ang akong point, my dear people. Ang simbahang Katoliko condemns killings. Our church condemns killing. Our ministry condemns different killings. Ang ako ba lang ba? Honest to goodness. Ang pangunauna-unta sa mga tao sa palibot sa atong katilingban, bagunauna-unta sila nga kanang tao nga nagimog sala, biktima lang pud na sa yawa. Because each one of us is a victim of Satan actually. In a way, I agree. It's our faults kung nagpabiktima ta. Santiago 1:13 ang yawa manintal. Mao nang it's our faults kung magpatintal ta. But because ang tao is very weak, matod pa nila, pila kuno'y pug, pila kuno'y kusog sa laki, kung gakso nas babae, murag tinuod ba yapon na? Basta hisigutan ng butanga. Pila kuno'y kusog sa laki, kung gakso babae, bato Samson na disgrasyang Delilah. Anyway, not all. Kaya naapaman may mga strong. I'm just making you happy today. People, ang point na ako, ang yawa na lintal, niyang tao magpatintal man, pero bisan pa ni ining kamaturana ng tao matintal, masayop, maghimog illicit, maghimog illegal, dili yung tahunusas kinabuhi. Nga naman, kaya dili man na ingana ang gusto sa Ginos tao, tagaan niyag chance, niya kita ra ba? Hingampuon ta, Diyos nun ta, kita, alagad ko tas Ginoo niya, ug makakita tag na namatay mo, pakpak. Iphon pa. We are particular on the numbers of the victims of extrajudicial killings, vigilantes killings. Why not praying to God, Lord, please intervene. Kay luoy ning among mga igsuon, nga wa pagali gida sa tinuod nga korte. There's no litigation yet which is done to a certain accused. Pero wa na, yokma na, patay na. Only hadlok. I know some people mingon, brother, do not talk about that matter. Pero kabalo mo, ang simbahan nato is transparently exposing their condemnation toward these different killings in our society. Even Cardinal Tagle condemns killings. Even our Pope Francis condemns killings. Then, why I am afraid to tell you nga ako mismo, Edsel Clusas, is brave to inform all of you. I condemn also these different killings. Why? It is contradictory to the will of God. It is contrary to His plans, to His desires, nga gusto niya ang tao nga nawala, nakasa, naghimog kalapasan, tagaan pag chance, tao, impatient kayo, patyon dayon, aron, mawa, nagsagbot sa katilingban. Who are you? Nga naman ikaw, di kasagbot, laba po kang sagbot tingalis katilingban. Kabalo mo, this earth will be transformed not by killings.
I know you will agree with me in the long run. Not now. Probably. You will attack me. You will curse me for I am telling, for what I have told you, for what I am delivering today. But for me, it's okay. Ang concept nako, I stand in the side of God. I stand in the side of the Roman faith. I stand for what is true, for what is right, according to the views of God, to each one of us, most specifically sa mga sinners, nga ang Diyos di gustong mamatay nang di na mag-usab. Munang those organizations, government or private entities who work for the rehabilitation, for the transformation of the addicts or whatever nga mga naghimo og violations, I salute you. Kauban ko ninyo, kay maunay gustos Ginoo sa tao na naghimog di maayo. Pero, kini mga katrog kamot, ditsupat yun, man hadlok, kinsa ilang gusto tripan. Niya hadlok ka na, butang-butangan ka, gubuon imong pangalan, patay na ka, ingon, ha? Gahimo din nagsalaod. Anyway, magampod as Ginoo. And be careful, people. Be careful. Tungod kay di na ta magkumpiyansa sa atong panahon karon. Kabalo mo immorality, ang mga wrong views, wrong notions, laliman mo, as what I have said, na yung mga tao makiglalis na ako, kang Ginoo kuno uyon lagi kuno patay kay ang sagbot mawa, kung ako nang uyunan, way mabilis kalibutan, kay ako mismong nagwalin, amo ko'y apan. Nya kanang nisulti po ni apan, tanang tao ni apan, patyon kay pulos na apan. Way mabilin. You got me? Don't argue with me with regards to that. Whoever you are. Di na tinod. Ang ako balang gusto ko, because our topic for today, because our gospel is talking about lost sheep, nawang karnero, pangitaon sa tigbalantay, kay according to one scholar, I have his statements here in my hands, nga kaniadto, pag ang usa ka karnero mawala, tanggal ka sa imong trabaho, mao na pag mubalik ng karnerowa, mag-rejoice ka, kay di ka matanggal sa imong trabaho, ingana ka importanteng karnero sa una, devalued karnero as a source of livelihood. Then it shows how good shepherd ang tao pagway nawa bisag usa. Mao na kung you are assigned to a certain task, responsibilities, be good. Tungod kay gitahasan ka ana, kay ang naghatag nimo anang responsibility ha, most of all our God believes on your capacity, believes on your abilities. Meaning, ang karnero gihatag sa usa ka magbalantay. Ang tag-iyas mga karnero miintras sa tigbalantay nga siya maoy makabantay. Pag nay mawala, fire out. According to a certain scholar, fire out ang tigbalantay. Mo na mangita gid sa paaging iyang ma-retrieve to. Accountable sa nawa. Pag makit-an mag-rejoice, murag magpista. Ngano, kay di sa matanggas trabaho. Usa nay kapainomdom, unsa may trabahong gi-intra sa Ginoo sa imuha? Unsay posisyon? Unsa ang imong gibuhat matag adlaw? Be sure nga imo nang gibuhat sa sakto. Be sure that you are doing it properly, correctly, exactly. Tungod kay kinirabang pagsalig, ang Dios mo salig nimo pirmi, bisag mapalpa ka, pero ako nakita once kasaligan ka og tao nga nagbutang nimo sa maong posisyon sa maong trabaho, mo decrease kung nakita nga di ka kasaligan anang mga butanga. Anyway, ang Diyos, dako igsalig nato, bisag kapilata, mapalpak, ug di kasaligan, sa tubangan niya, still ang Ginoo misalig nato. Pero sa libil og tao, once saligan ka, pag imong mapakyas ng mong pagsalig, mo decrease, magdudang nagsalig, kung angay pa bakang saligan og di na. Mao nang ang akong point, my dear people, accountable ba ka sa matag tao sa imong palibot? Ezekiel 33, 7-9. Kung nalaglag na, wa ni mo tabangi, tulubago ni mo na. Kung malangit na, tungod di mo, nitabangan ni mo, you have a reward. Santiago 5:19. Ang reward na dawat sa mong taong imong itabangan will be yours also. More than
sa unsay ang nadawat. That is biblical. Pero ug may impierno na imong gipatay, wa na magka bag-os kinabuhi. Imo nang ginusan, wa pa na mag-usab kay para nimo wa na chance worry you to tell that like that. Because ang matag tao samtang may kinabuhi, pwede pang mag-usab. And God believes on that. Nga matag tao samtang mo ginhawa, napay chance may also magbag-o sa pananaw sa iyang kinabuhi. Mao na ang tao, instead imong tiwasan, instead imong wagtangon sa kalibutan, tagaig chance nga magpakabuhi, mag-usab. Kay maunay gustos Ginoo sa mga tao nga nangawagtang sa maayong dalan. Ang karnero according to our gospel, pangitaon, kung napiang hiluton, dasagan, kung giuhaw paimnon, kung gigutom, pasabsabon, pakanon, kuguson, parang di na mo ikyas. Mao ni gustos Ginoo sa usa ka taong makasasala. Tabangan nga may balik diya sa sabakas Ginoo. Tabangan nga ma-feel niya nga importante siya bisan ingana siya diha nimo. Kay kini makasasala. Nagpakasala kay para niya wa na hinungdan ang iyang pagkatao. Apan sa diyang mabati nimo nga kinintawhana nanginanglan sa imong pagpangga, pagamuma, pagtagad, do it. Tungod kay kinintawhana along darod iyang manalais nga bisan ingana ra siya napadinagmahal niya ang Dios nga may gamit sa imuha. People, the best weapon to use for the transformation of this earth. 1 John 5:15-16. Kung nakakita kag taong daotag makasasala, iampo ka ng tawhana. Aron ang Dios mo tandog siyang kasing-kasing o kinitawhana hinahinay nga magbag-o. Ngunang ako, join with me in our advocacy to help the people around us nga makadungog sa Ebanghelyo, then mausab ang ilang pananaw sa kinabuhi sa Dios ug silang kaugalingon. Tingali di ay, pamasin naman ning atoa, magbag-o sa hinahinay. Join with me in our prayers for the transformation of this earth by the help of the Holy Spirit, because even our God wants for the transformation of this earth. That's the reason He sends the Holy Spirit. Psalm 104 verse 30. Yang gipadala ng Espiritu Santo to renew the face of this earth. Munang ubani ko ninyo. Join with me in our crusade. Pagwalis Ebanghelyo, parang tao magbago, aron tong nangawa nga mga karneros Ginoo, katawas Ginoo, will come back to His flock, will come back to His hands, will come back to His heart. Ubani ko nis pagampo, ngang Diyos mulihok na, katandugon niyang kasing-kasing sa mga tao, nga magbago sa ilang kinabuhi. Magampo ta sa Ginoo, kaya kini mga tao naghimog di maayo toward everyone. Those who are involved in killings can realize about their wrongdoings, and those naghimog sala, naghimo og di maayo illegal, makaamgo para ang gugma, pagsabtanay, respetuanay og kinabuhi may magpasulob labi, may maghari sa katilingban og sa yuta nga atong gitumban. Thank you for tuning. Thank you for watching. Thank you for being with me. I don't want to close this broadcast without giving you an opportunity to make Jesus as your healer, provider, the source of miracles kay inyong gikinangla. Kung magampo, nga kunay makasasa sa imong pananaw, ayaw na, tiwasi, tabangi. Ayaw tanawa yang apan, tanawa ang iyang kabuutan originally. Ako magampo, ng pananaw sa Ginoo toward a sinner will be our, what they call outlooks also. Will become our views also. Ang Diyos kanunay naghatag og chance sa makasasa. Bisag unsa pa na siya kadautan. Ingana unta punta sa atong pananaw ngadto kanila. Let us look these people the way God looks to them, the way God views these people, the way God treats these people. As I declare healing, miracles, blessings, and surprises and divine providence in Jesus' name with the Holy Spirit
uban sa pagampos mal nga Biring Maria, sa saman sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. The Word has been furnished to it. God loves you.